aku mau review squishy yang baru dan slime. Let's get started. Oke, yang pertama itu slime dulu. Slime-nya ini dari slime dari ID, dan kita buka. Warnanya pink. Suaranya nyaring banget. Sini, taruh sini. Nyaring kan guys? Ada bubble-bubble gitu. Oke, ini bagus banget gitu loh. Dan sekarang ini hari Minggu, jadi aku bisa videoin karena nggak sekolah. Wow. Langsung next ke squishy-nya. Enak banget teksturnya dan warnanya kayak bubble, kayak permen karet gitu. Next squishy. Oke guys, aku squishy-nya beli di Panda Bay Junction, tapi di Surabaya. Dan ini juga beli di Panda. Yuk kita buka. Wah, squishy wishy squishy cats. Dan kayaknya kan ini warnanya Tosca. Aku saja pengen ini sih, nggak tahu, kayaknya aku pilih ini deh. Kita lihat ya di belakangnya. Ada nggak yang warna Tosca? Wah, nggak ada, cuman ini berarti aku dapat unicorn yang start namanya star kan bintang. Oke, kita buka aja dan harganya itu murah banget guys, 70.000. Makasih ya, aku dibeliin sama mamaku. Sama slime ini dibelikan mamaku. Ini squishy, makasih ya mama. Ya sih, aku pengen. Yuk kita squish dari luar dulu. Wow, kita buka dulu guys. Oke, aku bukanya dari bawah. Merem ya, aku merem. Sama ada kertasnya aku. Oh my god, aku dapat yang star. Oh my god. Hai, kita squish. Wow, ini slow rising and soft. Ini yang unicorn, namanya itu star. Kita squish. Wow, amazing. Squishy. Wow, guys. Squishy. Ada bentuknya kecil. Dan ini tuh teksturnya lembut. Aku suka banget warna Tosca. Jadi aku suka unicorn ini karena nanti aja kita buka ini. Matanya lucu, ada kelap-kelip. Wow, dan ada ini ding, dan ini mulutnya. Unicornnya ini yang lucu ya, seperti di gambar warnanya kuning, yellow, pink, and purple. Ininya itu krem, tapi di gambar itu apa itu kawaii chance. Oh, kawaii. Ini lucu, ada gini. Ini tuh keren ya guys, kornet jadi krem.
bukan pink. Iya sih, pink ke krem-kreman gitu. Pasta warnanya pasta pink tuh. Oh my god guys, slow rising. Oh my god, oh my god, oh my god. Wishy. Wow, slow. Oke, next aku buka ininya. Wishy squishy pets. Nah, ini ada pilih-pilihannya guys. Ada pilih-pilihannya. Aku dapat yang start di centang. Aku tuh suka yang start dan Bibi, terus sama Lulu, terus sama Didi, terus sama Dudu dan Mimi dan Kiki. Aku yang nggak suka 3, 1, terus sama 2, 3. Jadi yang aku suka itu ada 7 guys, karena pilihannya ada 10. Kalau misalnya kalian dapat yang mana, berarti nanti di centang aku dapat yang start. Oke, kita buka selanjutnya. Wow, imut-imut tuh. Tuh ada baca-bacaan gitu. Wah, makasih mami. Aku yang paling suka yang imut itu panda. Ini Mimi, Bibi, Mimi, terus sama Kiki dan Start dan Lulu dan Didi dan Dudu. Itu yang Dudu. Oke guys, ini tuh kayak lembut banget sih teksturnya, dan dia tuh slow and soft banget. Kita squish. Komen di bawah kalian lebih suka yang mana guys, di antara 10 karakter ini. Kalau wishlist aku sih ada cuman 3. Ini 4, 1, 2, 3 dan 4. Ada 5 ya, 5 ini. 1, 2, 3, 4, 5. Semuanya aku suka kecuali 3 ini. Vivi, Lala, dan Yoyo. Give of watching, jangan lupa di like, share ke teman-teman kalian, dan subscribe. Komen ya kalian suka yang mana di antara ini. Kalian suka juga nggak yang start ini? Terus lu kan slow rising. Wow, magic. Bye bye. Thumbnail. Oke guys, sekian ya videoku. Jangan lupa di subscribe dan di like dan share ke teman-teman kalian. Bye.